Murano butko buyaburi twerigali Jumapili tariki 22 cy'umutenyuiga uikomi umwaka wiga namangaberga konekigwa ku Rwase county ya Kisii county ya Nyamira wike county ya Nairobi kinga kibogo abariki baitoba mangana magia babiri bakobeke kambi litkoria rero rigima kurwa ase kinsemo ime na isko yorogongro usin litkoria Anthony go aborkigwa barachi kunyakabo ikaransa matemo abo amane akipsea abo sabaga serikali yabikire mirobulisene yogochia kurigiriria engane yo asenchira egwendete okwarigania asekeonga weekend chinsabire cy'ubutkuba rero abo sabaga gotoro nyakabato kwana togotwara enkwana yagetembe astora cy'nyakabato kurigiriria siasa kurwa ase county ya Kisii jenkoro kwa Kevin Nkoba kurwa sansemelia yemanyererio ni gakoro kwa Wilson Makori. Ekionga chinsa ibereni gotogo chaka kurwa asensemelia ye bunge ya Bomachoge burabu county ya Kisii nigo omongino yomo bimeka igatwa agendrete kurwa sekenyoro kya bunge otoka assess application ya mokubo bunge ya Bomachoge burabu county ya Kisii nigagenda togotangwa asegetese ni kyabanyimbo gya Kenya kubatkana amonakelia ke gotebekana nigo abetega guikora omwana obo omunyaroka bimeka 15 oyo ogosoma sekirasi gya kianda asababu ateranete amona mumbroe omonene korengana amo negati aminikuru sensemeyo nigo babiri bakuikiria ebikore bingamne byo byabiri bikone kigwa muna tokumanyigwa no mulikito Isaiah Maobe nase kinyiro kya bunge gegotoka assess application ya mukubo ime bunge ya Bomachoge burabu asomwana omunyaroka bw'emyaka 15 ole kirasi gya form 1 ase skuru ya Kebere agendrete gwetera makongu ekeranyore tugwika senka yabo egetambukiro bono kirete mamumu abo nabo igona mu murumu abo kumuikora bobe no mwana uyu akoene kibunanyore twe gwika senka yabo chete kuyeso esonta ya jamba ya mrumi to asnanti to musko to somanera gachikuyira ni egeta nchigo korumu aki emburega tu yalinge sadade emburega tu katu egatu samonje yu pade gutu saa 12 ngeyu ani saa 2 ngeyu emburo bade kulingana amo no munyaruko yunga no nyorweta maereso amairasa yo ni gatategerera tuikiranwa mona mamu abo naboigo mumurumu abo gentono nyana boigo kirete barabwo kumuirira egetambukiro kya bene ngaswa nyumba kona swa nyumba mbakwa ntikenda bakambo jurenga yoko achaka gusike mirango akamboli jure bagachakarete ngole bagansi bakora bansiba bakamboli ngayingo kabayereseraro asengo timbangene kabayeresera umunyaroko yo nigareire boikirano bunatinge tuchingoli nabo igo goitwa una esese yorosana egentono nyana boigo bono kegendete komoa chinkoma chintindie chagendete kubwenia asenya gitari bakarete gentonkero kenga bune nyundo nabuga bachaka gonsibe magoro bagachaka kunyita bakangita magoro bansangere to yumuro mtonero yenge konsunyunta magoro iga sunyuta negente kwirende kenga bune kanyundo akarwa kara kora kongita gantabi timbasaka konyoro kukubukana na macho kubekali kuingurete gustingo nyaro zinyagitali okuminyaka gochipera nyumbaga bubero none chiwikibe etaro yo motuleti asechinga komanya abana bali batali kogende skuru nero yairete komonyoro munyaruko yo ase nyumba asasi ekerere na mamumu abo yekageire buna nigakogende konda nabo igotatu mwabo ereno morebyo tamanyiti kinde gyonsi egentono nyina boyo kirete umwana uyu okole ikingima ase enyumba kwenda guchikurigiriri nkanyoro umwana igaitire ali mbaya karuo nkagenda nkarangeria umunyagitari kwigenka abatenerete mangana komenti ya tuwakashi kamura ekero na boreti umwana agante bigatebu agende enyagitari asugurikeru ele kenyenya bono kuruga abungateki getambukero yogwa kesimi asomo nyagite asomo omukubone tokugwasiriana kom
Ekyo gukumeria ng'ano nyumunyaruko yogendete gwitira makong'wa ase nyumba yabo nigatigire hamwe n'omwana umwe abomoko uyu nonyina boigo uri kumukorera kirekemo egintu nonyina boigo gitakonyete omunyaruko uyu gwikira buna nyoretwe n'abatureti Wakamwesika tukakumbwazi na kukagunshughulikira kakashughulikira kondetera amache korosi endagera lakini teriboswa nkuliteriboswa omutureti uyu nonyina boigo nigaenekire ng'agekore buna ekiti kiana koenekiwa ase ensemo eyo ase nonyina boigo beirire ribaga ria busio na kuhikira egekore ekio ase bagoteba buna tibagochikogania egekore eki nainde gokoreka ase ensemo eyo kunyarikana onye tutari gocha omwana oigare ocha koba ali mbaya gochiange no gusira tutatake gukora ekyo tukigikeri kabisa getuka ase kenyoro gitu omunyarako uyu gagukwana hamwe na getembe nigaborire serikali wesonania hamwe n'obokong'u bwaye egere koenekia ng'ankonyora yo boene bwaye na buri bonsi bamutigirete chinkumi echo kuirerwa ebitambukiro bibwenerete abanenge gosaba serikali nyoro bwana bwana nyara kwirane eskuru nyara amasomo abamenyi b'ensemo eyo nane muno abanyagitari begenka niko bagikeire egekore eki ase nonyina boigo baborire abaibori korenga burungi ebisusuru bakorwa gochiasa abana babane muno ekero batwarire amamocho rwa egesusuro kirekenene muno ikigekora nteme chando paka gekumisa omubere karwa egesusuro gekora nto obosemia egesusuro gekora nto obuya egera omwana orora ng'agaiga nagose inkoripotari gatasen kia getembe kuruga ase chinsemo chia mukubo chigotoka ase bunge ya omachoge bwa bwa county ya Kisii Elieta Liane Isaiah Maobe right imbu ya manasano moriketo Isaiah Maobe noroboto rwa senchira yobo ikirano tokwirana asense mwinde nigo abantu batano bautia amakweli ubatkana amono waskono bwe paro nyakobo kwanekigwa asensemelia ya gesum epare korua gesuko genda kerokan korengana amunigati ya mnyibenseme yo nigo baute amna nigo mogendia bwe pigipigi atema kovatek egari anamono yeri korokoro agent kenya kobo gikwirira abantu abo kunyakaba gutia amakweli asenseme yo egento boigo babere bakoboria serikali gochia kobeka chibuo bimunenchiremo yo gutanga imbaskono engamne yo yabirge kwanekigwa asamut kabango iga tali ime yorogongoro busi korende isko yorogongoro busi urugara katwale ko chikoganga chibawe na cheki gai beke kenya gai to ko garo china cheki etuyara yale ke mutuya idayana cheki choko beke ko kuwa muy ne trade yale nguruma ganero yale beke kurumatu ona janero ko chimoy tuwasi sto ko bagara ko chita ko na chata tigere beke chipar bandero ko wate break egali ya itamutu yete na baya ke piniga kantu twale ngi mababina bagumya bachi na gitari epale ite yabereke okore bisange binge aba serikali tumwarenge gwanja mutubekere chipambu unabone na ure kanisa na nyorire chigana bochi yakaine gabo besana lakini abantu mbuya bali serikali tumwarenge gwanja mutubekere chipambu net sign chia para ga Kenya ikenya bake byomba somate pare yabere ndesa twari gusaba serikali muturigere chipale chiga mutujibekere chipambu osemo konyane amangana iki accident ya kunyako tukire take igona botwara epigipigi bere chigotira pipetie karo cyari gotira ibere chibogoletia abantu batatu abaiga kibaji gotema kurigereria accident yaba nabarabona babanyara ko bagutumana chipigipigi ekyo baleto bukorekanu mongina na babune ko kugoro liugali asoka isiko matuka mange okaganga nebirecha birororo ngusaba serikali ebeke chipambu gaiga yetaliero litangani yabaire mara gatano kurwa se myaka ngebere gocha nande njeiteta abana besukuru batatu abande bagakwa immediately koranje serikali egabana bonsi pimo ungana mobeke chipambu yakone yiga morigereria achari ekinyombe ekirange na para Machumuri achinga kiaganda tukane kigwa kurwa senseme yo nigo abarai abagenda tuwesokia na ukwanira igoro yo musuada oyo nyakoba gukwanirwa amo no museneta bwe county ya Nandi Muske Samson Chirargei igoro yo gochia comment wa kwe miaka yo burai korwe 5 goika 5 ibere museneta bwe county ya Nyamira Musko Kongo mugeni inigabirka wesokia na gote amna mbali gochia gwanchirana o comment wa kwe miaka ya oburai anamono
kuru 5 gwika 5-2 egento boigo kiabirge kugikirigwa amono mugavana wa county ya Kakamega Muske Fernandez Baraza abange nigo babiri baotamna nigo emyaka 5 isaine abarai munechiremo yokone kinga babiri baokore mirimo yabo asinchira egwanete Chinga kingwana yo komenta emyaka y'obukali bw'abarai bacholere kuri emyaka 5 wiki 5-2 engwana egenderete kubagecha bakenya banke elialero nigo moseneta Unyamira Commissioner Okongo Omogeni nigesokya bene kugikiri umswadu yubo moseneta Unandi Samson Cherargei asabule nerebuye emyaka yegete kubikwaroro 5 gosikwa asatebe kerenge yokuliga komenta emyaka yigangelikia na nigo kerachi kuirani obukali ga Kenyanse na nerebuye Cherargei kurusi umswadu yuri Molioka 2010 tukabeka nga umupresident okora entunde myaka erenga 5 myaka 5 na isa ine tokolire lyo yokolire buya tumuirani oyokolire buya bobe tomotomai inka umosene to yokoru Nandi umwana yokoru Cherargei nje monte bie karongora na Nairobi ngana babo na beru ya itere amangana yo komenda term limit go 7 years atutaki ibaki miaka ngapi 5 Chinga kechecho mogavana Okakamega Fernandez Baraza nigo boigagi kele Cherargei na boigo mswadoye. We want to tell our senator wa Nandi ya kwamba please let us not renege the constitution. Rais alichaguliwa na miaka yake ni 5, akifanya kazi nzuri pia Wakenya wataangalia pale. We should not entertain mambo ya kusema ya kwamba watu wakuwe kwa viongozi ama uongozini miaka 7. So we've not been told why the existing 5 years limit is not enough, that we now need 7. What you can do in 5 years can be done. I mean, what you can do in 7 years can be done within 5 years. Okongo niga bolio yo kabiru morayo ODM Raila Amolo Odinga kurwanerera bagusibo igo comment kerokyo waziri asama bagati galitane na mone kerokyo waziri boime onye Professor Abraham Makithure Kindiki gago chakobo mokonyo morai bwense libaga ya nere bya kwiro na bagusi na nere bya Raila ko banyora bagusi asogotena na nera matukonsi ngana ndi Unite Mohamed Korumigoli ya kiriye gutangazo karakyo mwambi mumbwata kiriye bagutangaza ku Migoli amato to soka ari aronto ko chigoitaba ndo gwanje birogo nyasa bigende byonsi pi tigaraira nera itobote ko sabana gayi tigaitobote na intuntu abo DM na intuntu ake kura na intuntu tagetonya gotagarenya mego tioka kururuba ko moyo no abana baitu mbaye basomete yes igono to tanga onye kindiyo ko nyorobo deputy president onye kirogyo bo CS yego cha Nyanza ke we ejemiyo mogusi Okongo nigo boigabo uri morai bwense ya Kenya Muske Daktari William Samoei Ruto uchikwene kiaso mwango ikiombe kyobo chone chimbebe IEBC kiarosi wiliko konya sobokolelia iga Kenya kama iliamua kesi ile ilikuwa kotini na ikampatia rais ruhusa ya kuchagua wale ambao watafanya uteuzi wa makamishana. So sisi tunamuomba rais, kwa sababu hao watu wa Nyamai wamekaa hawana MCA, tunamuomba afanye kwa haraka, achague wale ambao wanaenda kufanya maneno ya kuteua makamishana, awafanyie gazettement, waanze kutangaza hizo viti wa makamishana wateuliwe, ndiposa ikifika mwaka ujao mapema mupate ruhusa kama wananchi wa Nyamai mchague MCA wenyu. Sio? In my opinion, it is very, very important, very urgent that this process is expedited, because we are aware that there are some constituencies and wards that are unrepresented because by-elections could not be conducted since there were no commissioners. Ingoli Potter Gatembe TV, Eretarian Brian, Sagini, Isena. Right, Timber Masano Mulkito Brand Sagini Sena, Norabot Ruasenchira, you will
Tokwirana asensemelia isemi bosio bwa matemu amanene akipsea ayau chigo cha kalitkori ankyo nikoboigo agati yabamenyikuru ase county ya Kisii babirwa gosokya na kugendera gotemna niko barach kugendera kubwatesia omwaziri wesemi Muske Julius Ogamba Migosi okwana chinga kecho nigabange babirwa gotemna nerebuya abamenyikuru ase county ya Kisii kubwatesia Muske Ogamba Migosi munenchiremo yego chukinia ebirengo bi amasomo ime nesko yorogongo rwagusi buna Kisii Contractor Association kurigereria birasi buna byagachiru buya gusiengima okorire gasiengiya bono muna begete bikoroto bya machogu gotoko moira ngambi ya mono abugatira abwo gekogera bono nere kingipine ya gusito bugate na enda mo gusia sabeta abugate si tukwane nkwana ya moto bugate sio moisimi wa CS egasia ya korengiya tumubugate sikapisa tubugatira ne muno mo gusi tomoimokereri igoro egasia gotokorera gerengiya ngiya sana asogocha kuigore birasi biga bya grade 6 junior primary JSS and the sponsorship werueta ase national government tata tabi Muske Ogamba nga ase gusi nere to bwate bune kingpin and ata chance buna waziri because ntobwati nandi bagalindeli bagatwa bwate ne Muske machogu bone bikorote byo bibekire ata chance elindare eta magendero buna ya gusi chiskuru cheito chiagotire chinde nchibwati infrastructure ngiya ateme sana areta none bisima elinde abana baito banyora sagia bakonyara kwa bago somera montonde bwensi kurugusi una waziri twalrao kolegashi oyo utali maega yaye nero konya kumurwani chisegi mondo itatakereti bagusima ngana maya form 4 bali bonsi gochibosio inga abali mbaito bateme amatemu abe yo borabu elinde mbanya koleta mekonende yo boibi nari abana baito turapime torale buna baraba ngaine gusi sababu gusio tobwata abantu babwate chisemi chire igoro mono sana ngwakira ngambi mono mwasiri tugwe chisemi Migosi Ogamba asogo tutalira asinyari bali chache ewodi yebino korra magendero na korra serikali ebirasi birie korosia bya grade 9 nga bya beire yakogera nagocha gutakira abana baito amatemu amaya kosekwa wishire success akoranga amatemu akore bya natetinga sisema serikali berendete na intubuna abayibuli tororenga abana baito ndiriko ba stress kinga kichamatemu bakore amatemu bya asoboronge nase kubwasioko igo gongwerwe kumakira ngambi yamono asogocha nande charigiri tuko nanda tarire ibeno ebitu amobol tibiranya alikane ayale gotobwatisia egere Kisii na Kenya ngima egendera moto baganeri bakore amatemu uraibuensi akanya Muske Dr. William Samoei Ruto litkoli arero ni ganya kobo gusanga amuna abegeno kurwa asensemelia Moiben ime county ya Uasin Gishu okwana chinga kecho nigo Muske Ruto aberega gotemuna nigo arachi kubeka emirobolisene yokwana kinga babeire bagukino uchumi yensi ya Kenya na bagikobolia abakenya kwana kingo chibare kubwaterana muninchiremo yego chia gukina uchumi yom nigo bago Muske Ruto aberega kuira libagelyo na gotemuna nigo arachi kubwaterana amunichi wizara chionsi erikwana kinga ensi ya Kenya yabereke gusuka bosium na tokoligeria orobotu Omuraibuense Dr. William Ruto nigoritokolia rero asasima imeye kanisa ya Our Lady of Fatima imeye bunge ya Moiben county ya Uasin Gishu. Gukwana chinga kiecho nigo aine kiago chia kubarika aborokia na boigo kwagacha ebirasi bisaine eriogo konya aboroki gwa bonsi. Ndio tumeweka mpango kamili ya kusomesha watoto wetu. Tumeongeza budget ya masomo ya watoto wetu. Vile mmesikia, tuliajiri walimu karibu 56,000. Tunaajiri walimu wengine 20,000 Januari mwaka ujao. Wale ambao walikuwa interns sasa tunawa transition wakuwe permanent and pensionable. Serikali imeweka mpango na tayari tuko katika kukamilisha madarasa 11,000 ili tuweze kuwa na transition ya sawasawa mwaka ujao.
Ruto boigo nigo aine kiago chiago sira omurubirio bwekerero o ICT omurubirio oringete kuba obumanyi abasae gutumika omutandao korosia enibo elio kwegendereria. Kubaliana tujenge ICT hubs 1450. Kila ward iwe na ICT hub. Ndio tuhakikisha kwamba vijana wetu wa Kenya kupitia kwa digital jobs tuwapange na ajira na vile vile tuwawezeshe kufikia hatima yao ya kutafuta vile wanaweza kujisimamia. Chinga kiechio Ruto nigo aine kiago chia kurigereria sekta yobochanu iriokera oyomoko nyora obogwenia aseri goririense wetera ase omurobirio bwe serikali osha aseboigo abasegeta bonsi kwerikia ase omurobirio yo. Tumesema kama taifa, mtu akiwa mgonjwa, hakuna mtu anatamani kuwa mgonjwa. Mtu anakuwa mgonjwa kwa sababu ya bahati ambaye haijampata vizuri, anakuwa mgonjwa. Na tunataka tuhakikishe ya kwamba mtu yeyote awe na uwezo, asiwe na uwezo, aende hospitali, atibiwe na asifukuzwe kwa sababu hana pesa. Mimi nataka niulize kila Mkenya, ujisajili, kwa sababu ukishajisajili sasa tutakuwa na uwezo wa kuwa na data ya kupanga vile tutadeliver mambo ya afya kwa Wakenya. Kila mmoja wetu lazima ujisajili, na kujisajili ni bure. Kujiandikisha tu kusema mimi ni mama fulani, mzee wangu ni fulani, niko na watoto 2 ama 3, useme majina yao, ndio wakati tunapangia mambo ya afya. Kuripoteria egetaseni Kiagetembe TV nchenkoro kwa Sam Miyenda. Timbu ya monosano muliketo Sam Miyenda noroboti ruasenchira yobo ikerno tokwirana ase kaunti ya Kisii nigo matemo kuruase ensemelia gianchere yegotoka se bunge ya Nyaribari chache kaunti ya Kisii barene kibaka wakera maega yokonyora obokonyi bogwakanirwa shiringi chiribu emiemo kurua asomo samarumu ya Sireta Joel Okengu Nyambane mnencheremo yokone kinga babiri bakurusia omubere onyagusira kurua asenkendu ya Nairobi okwana chinga kecho abange nigo babiri bakokera egetambukire keiga nakoboria abarayibande kwega omubwekano mnencheremo yokone kinga babiri bagusira chiamate chiria tari kwenyara Joel Okengu yamono asokota ne family omosigore ngana woro morito e family taonyagote na yoka ekore ase bili ya nyagitari twatebire milimo na sumo chimigo Okengu okirire bili bono amatanga yana na twari tonbeka abe bwangu asinge ntumo sigo ogusubire ase mugambi Okengu tigante benga nko iguture ngo konyare bono twerorere ngo konyare tiaya nteko konya na turuma ga mo chimigo Joel Okengu ndumwanjite sama ya tokore maana ntwabwate njira mutuna maye na twakumito kwijana lakini akaro mugambi ajete kagubirubeito nanda maana otokonyire tukuriro musigo twata mona ore tere yuminto asoko mona akana ngo ni biamono mugambi totika okandero konya abande batandite bunanze mbiamo nje bwenge njengora ni nambi yamono nande mbiamo kyare twari ngesege sunte tutamati nangaitoko genda ngaitoko kurende omugambi tokiro tokonye ande nkura ni nambi yamono ande mbiamo igo twabwata omusigo omorito oyo gendete osoyo bantu tukugamaremu mwana uno yoito nero mutangi itaso muki kaki nero mwana twasemeretie okosemeri kwitu gwesi lakini Nyasaye no nero muirire ani Nyasaye nero metenge kya muirite kaki aso mwana oyo go maeno bakongwa ngaso muki oyo gwango bakongwa bonene titwabwate bosina maega ekene Nyasaye otororeira mabira ototomeire liraika liaye nchendo chene liraika kiagera igatonye to muki una liraika akarama abiraro agatokonya aso bwenga agatokonya agaturusie gesunte imo maene no muntu mutakwanire dege sunte imo aturusie so maene twabwate njirire yonsi ntobwati kende igotomenyete igo ntobwati semiende yonsi lakini Nyasaye tukumiria kialia obire kagatokonya wa mambo
what this boy, let me call him a boy, but a boy will continue in life. A boy will continue helping us. A boy who has made us, tulikuwa tumeshangaa, hii pesa ni mingi. Nikiitwa mchango natoa 50. 1,100 nitatoa wapi sasa? Murachinga kiagenda tukani kigwa kurwa senseme yo nigo omo seneta omo choro musubati gurore oruoba abiriga otemna nigo arachi gochakia umurubuli ubwo kwene kinga nguri kyale abasaye bali babwate okugani go kogenda achinsi Jesco anamona enseli ya Qatar nabo go Saudi Arabia ninchiremo yo kwenyora emirimo wetera ase ensemelia ya wetera sensemelia National Employment Authority nigo ba abirika otemna ni garage ko beko murubuli gamne nchiremo yo gokonya abasaba bange anamona kurwa sensemelia bungi abubasi kwene kinga babere bakonyora chigasi kurwa ase chinsi Jesco. Ile mnajua National Employment Authority wako na kazi nyingi pale kwa website. Ukiingia kwa mtandao hiyo ya National Employment Authority utapata kazi nyingi zingine za mason, za plumber, za electrician, nurses nyingi. Lakini ile shida tuko nayo pale Kisii na haswa kwa constituency ambayo inatoka Bobasi ni kwanza kabisa ndio uweze kuingia kwa hiyo mtandao, uweze kuingia kwa hiyo website. Unapata hapa basi wengi hawana hizo smartphones, hawana hizo makompyuta. Kwa hivyo inakuwa kizungumkuti kwa sababu unaambia mtu enda uapply online, wataanzia wapi? Kwa hivyo kwa leo niko na team ambayo tumetoa Bobasi kutoka ward zote za Bobasi ambao wanakuja tulikuwa tunawatrain waweze kuelewa hiyo portal ya National Employment Authority, waweze kujua zile kazi ziko pale, ndio wakifika pale kwa kijiji sasa waweze kusaidia wale ambao wako na makaratasi, wako na certificates lakini imewashinda kufika kwa portal kuapply. Na hii ni kazi ambayo tunafanya tukiwa tumeshikana na National Employment Authority. Ofisi yangu ya Senator Gloria Oruoba imeshikana na National Employment Authority kupeleka hii mikakati ya kazi pale Bobasi constituency Kisii County. Kwa wiki ijayo tutakuwa na hii team na team nyingine ambayo inatembea haswa Bobasi mzima ikiwaonyesha wale ambao wako na certificate na wale ambao wanatafuta kazi. Kuna kazi zingine hata hazihitaji certificate. Itakuwa inawasaidia wajue ni makaratasi gani ambazo wanaweza kuleta ama ni application gani wanaweza kufanya ndio wapate hizi kazi. Kazi zimekuwa Mwanchi mureto kwirana asensemo nigo egati ya abamenyi kurwa asensemo ya Kimaye gutoka asensemo ya Sori imeye county ya Migori nigo babiri bakurwa okuboria gokia ase umugabana we county yo umuske Ochilo Ayako kwane kinga ochiero ko barosire chipara mnencheremo yo kwane kinga babiri ba umuchanga ase ensemo yo okwana chinga kecho nigo babiri bakwe murungani askari bawo tamna oikaboni ga nigo bataranyora bokonyi bundu bwensi bokoroserwa chipara elikwana kinga babiri bawo kini esekte yo kurusia umuchanga ase ensemo yo ya Sori. Wamefanya mzuri kuchukua mchanga hapa kwa sababu vijana wanapata kazi ya kutandasa, wanapata pesa hapo. Sasa wawezi chukua vitu ya watu kama ng'ombe, hata mbuzi, hata kondoo. Vijana wanasaidia. Wanaweza weka factory hapa ya kuweka mchanga alafu vijana wapatie kazi. Hata sisi wasee pale wanawapatia kazi kwa hii mchanga, wanaweza patia wasee pia kazi. Wafanye kazi hapo. Sasa napitia wala ambao wanachukua michanga wanapita kwa samba yangu. Hata wanafanya parking pale, nimesha weka mboga, hata kitu hakuna kitu chochote wanapatia mimi. Niliweka mboga wameharibu yote. Hakuna kitu chochote nimefaidika naye. Tangu waanze chukua mchanga mwaka jana hata mwaka huu wamechukua mchanga na sijapata hata kitu. Raitu mwancho muri gwikira munongo kira mwali gwekionga chinsa ibere cyo butwara kurende
ase ka getari getambe ni gotora chikunya kabato gosoa asensemeli nkwana ya getembe asturanya kabato kwanira igoro yali onsi agent kwane kigwa kurwa asensemeli semi goika asensema siasa ya county ya Kisii asabo igo ni go abarai tubwate butkubarero ase geta Samuel Mumanyi nabo igo umuske Emmanuel Moguche kurwa asensema yuni go bachikunya kabakone kinga tabo tukoligeria alionse agent kwane kigwa kurwa ase county ya Kisii amo na siasa chikane tukane kigwa asensema yo toskari